Halo guys, kembali lagi di channel Solusi Makan. Jadi, hari ini kita mau membuat bakso ikan. Yuk, langsung saja ke bahan-bahannya. Jadi ini kita ada ikan tenggiri, 1 butir putih telur, es batu, bawang putih, garam, kaldu bubuk, gula, dan lada. Dan terakhir ada tepung tapioka. Yuk, kita langsung ke proses pembuatannya. Pertama-tama kita langsung ambil wadah. Lalu kita masukkan semua bahan-bahannya. Putih, itu garam, lada, dan gula. Dan tepung tapioka. Lalu kita campurkan dulu, kasih rata. Jadi ini tadi saya sudah masukkan es ke dalamnya. Lalu lanjut diaduk-aduk saja ya. Kemudian kita langsung masukkan ke dalam blender semua bahan-bahan tadi. Lalu kita masukkan setengah putih telur ke dalamnya. Lalu kita ke blender. Jadi ini kita langsung blender. Jadi ini hasilnya sudah selesai. Tinggal kita taruh ke wadah. Ini adonannya sudah selesai dan kita juga sudah siapin air yang sudah mendidih. Kalian boleh menaruh sedikit perasa ke dalam air tersebut ya. Jadi setelah ini adonannya kita buat seperti gini, lalu kita buat bulat, lalu kita masukkan ke air mendidihnya. Buat ini berulang seperti gini. Dan buat adonannya ini sampai semuanya habis ya. Dan jangan lupa diaduk supaya tidak lengket. Ini adonannya sudah selesai dan boleh kalian aduk dan tunggu beberapa menit. Setelah udah selesai boleh kalian angkat langsung ya. Nah, jadi ini guys, bakso ikannya sudah selesai. Selamat mencoba. Jangan lupa share, Like, komen, dan subscribe. thank you.